Zogam le muntuam gamtuama om kong it Zomi nu le pate, i biak Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Topa in tuni in nang le kei adingin hong piak ama kammal, ka nunga om nate ngaihsun loin ka mailama om nate zamin, Khrist Jesu sungah Pasian in tunglam pana hong sapna tawh kipawl lungdamna ngah nadingin kidemin, hahkatin, kungdongin ka tai hi. Philippi a lian 3 a neu 13 le 14 sung hi. Philippi a lian 3 a neu 13 le 14 sung hi. Paulu kammal hi a, tuni in ah hih kammal tawh Topa nang le kei tha hong pia ding ahih manin Topa minthang ta hen. Halleluiah. Amen. I khuak nasep bul in ciapteh theihna ahih zah khatin mangngilh theihna zong ahi hi. Thu tampi ciamteh thei-in a mangngilh het lote pen mipil ahih mah bangin, mangngilh tuakte mangngilh theihna zong pilna khat mah ahihna hih Lai Siangtho in hong musak hi. Leitung pilna lamah khuaklam pilna a neipa khat in mihingte lungkhamna a tuattuat ciangin a beisa thute lungkhamna, a beisa thupiangsate ngaihsunsun tua tungtawn pana lungkhamna khat. Te pawlkhatte leuleu pen ei tawh a kisai ahi khol lo midangte thu tawh kisai a lungkhampihna. Te pawlkhatte leuleu in ah a kibawl thei nawn hethet lo ding thute ah lungkhamna hi leuleu. Te pawlkhatte leuleu in ah hong tung nai lo mailama thupiang ding ma lungkham kholhna cih bangin ah lungkhamna a tuamtuamte mihingte in ah nei tek uh hi, ci-in na ciamteh hi. A taktakin ah ci, i lungkham ding taktak pen za a 10 zong pha zo lo hi, ci hi. Tua pen leitung mipilte i muhna le amau i ngaihsutna ahi hi. Lai Siangtho tawh en leng pen bel i lungkham ding taktak pen om het lo ahihna Lai Siangtho mun tampi takah kimu thei hi. Man takpi hi, nu le pa sanggamte, i lungkhamnate lungngai phapha leng ei tawh kisai lo, a kul hiau lopi midangte le mi innkuan sung khawng peuh kilungkhampih thei a, a kibawl kik thei nawn mahmah het lo ding lungkham kisa a, keugaw liangin i om zong kilamdanna a om kei lo ding zong kilungkhampih thei takpi a, tua mah bangin hong piang nai het lo ding, i tuahkhak nai het loh thute pen hi kha leh, tua ci kha leng hong tua ci ding a, ci-a ma lungkham kholhna va bat laklak cihte tampi tak om thei takpi hi. Tuate paikhia thei lehang lungkham ding taktak tam het lo ding a, tua a tam het lo sung nangawn ah a om sunsun nangawnte zong pen bel Topa sungah ngah thei leng lungkham nading om het lo a lungdam koh ding vive ahihna pen Lai Siangtho sungah a lamdang Topa hong lamlahnate i mu ding hi. Tua manin ah i lungkhamna i dahnate zong tua ta mangngilh thei ding a thupi mahmah ahi a, tua manin ah Paul in ah a beisa thu tampi takte pen, a kisam lo tampi takte pen mangngilh theihna pen pilna ahihna pen, Topa thupha ahihna pen Lai Siangtho sungah hong gelh mawk hi. A beisa thute ngaihsun nawn loin mangngilh ding hi, ci hi. Khangnote in mailam thu ding bekbek gelgel uh a, khanghamte in a beisa thute bekbek lungngaingai leuleu uh hi. Khangham a kuamah peuh khangno kik ding ut lo uh hi. A beisa i cih pen a kila kik thei nawn het lo, a kibawlpha thei nawn het lo, phattuamna hong pia thei bangmah a om nawn het lo a beisa ahi hi. Tua ahih manin mi lungsim a tamzaw in mailam a ding sangin a beisa a tuahsiatna, kamsiatna, khasiatna, dahna kahnate sialsial a phawkphawkte hi thei uh hi. Tua banga ngaihsutnate le phawkkiknate in lunggimna, lunglennate hong pia thei-in phattuamna, kimanna tam hong pia het lo hi. Tua manin a beisa thute ngaihsun nawn lo a, mangngilh theih ding thupi hi. Na khasiatna, na lungkhamna, na haksatna tuahnate, na dahna, na kahnate khempeuh pen kimangngilh bawl phot mai in. Tuate na mangngilh theih leh tua pen pilna nam khat ahi hi. Paul in ah mailama om nate zamin ci hi. i mailama hong piang ding thute i theikhol kei hi. Ahi zongin a hoih penin lamen a, a sia pen dinga kiginkholh ding thupi hi. Tua pen Mangte paunak hi a, mailam i nuntakna ding pen a hoih penpen ding lamen in ah, ahi zongin a sia penpen in kigingkhol ding ci hi. Kammal hoih mahmah le nuntakpih dinga a kisam mahmah khat ahi hi. Lai Siangtho tawh zong kituak khat ahi hi. Pasian kei a dingin a hoih pen hong geel hi. Thupha hong pia ding hi. Mailamah ka kalsuanna nuamsa semsem dinga, ama minthanna le a hoihna mu semsem ding hi, ci-a ngaihsut ding ahi hi. Tua manin i nunglama om thute ngaihsun nawn loin, mailama om thute zam kawma nuntak ding ahi hi. Khangluite in nunglam mit nei a cih bangin, i nunglama thupiangsate hangin lunghei neihnate beisak a, mailam bek mitsuan ding pen Pasian deihna zong ahi hi. Lot in a nunglam bekbek lunghimawh in a nunghei le cikhuam suak hi. I suahtak nadingin tai kul a, mailam nawt kul hi. I khut tawh zong ngah ding thuphate zam kawm ding hi hang. Amen. Leitung i nuntakna sungah kidemna kung om ciat a, ngimna tupna neih kul a, tua i ngimna i tupna i tun dong, i kung dong, i tun dong pen tai ding cih pen Paul in ah hong hanthawn hi. Khristian nuntakna pen tai kidemna nuntakna tawh Paul in ah na lim gen mahmah hi. Khrist kiang i tun dongin tai a kidem dingte i hi a, tua tai kidemna ah Lai Siangtho in ah a nihna a thumna cih bang a ngah dingin hong deihsak lo a, a khatna bekbek ngah dingin ah tua tawh tai dingin hong hanthawn hi. Tua tai kidemna, leitung mite tai kidemnate etteh ding thupi hi. Tai kidemna a om tak ciang leitungah khawl thei lo ding hi. Tai kidem kim lai pen kuamah khawl cih bang om lo hi. Tua khit takte tai kidem a tai tantan kim lai pen nunglam a ente pen cikmah hun in ah a khatna ngah ngei lo hi. Tua khit takte tai kidemna mainawt a tai ding hi a, tai kidem ci-in ah i nunglam a leh tai leng cikmah hun in ah kung tung ngei lo ding a, gualzawhna mu ngei lo ding hi hang. Tai kidemna vangik pua loin a zang theithei a tai ding ahi hi. Tai kidemna khat bek tai cih bang om ngei lo a, kidempih nih le thum a kipan a tam theithei kidempih a om ahi hi. Leitung tai kidemna ah a tawpna pahtawina pen ngah hamtang hi. Tua manin hih thu teng i et tak ciang nu le pa sanggamte, ei zong vantung khualzinna lampi i nuntakna sungah Lai Siangtho in ah tai kidemte hi hang hong ci ahih manin khawl cih bang om thei lo ding hi. Khristian nuntakna ah khangto lo, a zian cih bang om lo a, i khantoh kei leh a kiamsuk hi thu nih bek om hi. A ngei banga ngei cih bang om lo hi. Tua manin tai kidemna, tai kidem a a taite pen khawl dampai cih bang om thei lo a, thaneih zah tawh a hat thei pen, a manlang thei pen ah tai a kul mah bangin, i tapidaw nuntakna ah zong Topa tawh i kizopna ah a manlang thei penpen le hanciam theih tawpin hanciamin Topa thu sungah nuntak ding pen Lai Siangtho in hanthawn hi. Nunglam en en ding cih pen i tai kidemna ah Topa in hong deih lo hi. Nunglam i et a leh gualzawhna pahtawina ngah ngei lo ding hi hang. Mailam bek nawt a tai ding hi, vangik pua loin ah a zang theithei a tai ding cih ciangin ah, ute naute, leitung i nuntakna sung lungkham sinkhamnate bekbek ngaihsun a, hehna thangpaihnate bekbek sialsial a, Topa in ah ko mau mahmah thupha hong pia kei, ko innkuan mahmah kamsia deuh ung, ko mahmah hamsia deuh ung cih bang dan in ah vangik puak ding pen Topa in hong deih lo a, tua vangikte khempeuh suahkhia in ah a zang theithei tawh tai dingin Topa in hong deih hi. Tua banga a tai mite peuhmah pen Topa in a tawpna gualzawhna pahtawina pia hamtang hi. Tua manin i nuntakna sungah kidempih a nei, mailam nawt a a tai, nunglam a en thei lo dingte i hi hi. Khrist kiang i tun donga khawl loin a tai dingte i hi hi. A Zomi in pahtawina letsong sang ding hi. Amen. Tua manin Paul in a hanciam le a tupna thu in hih a tunga thu tuamtuam teng ahi hi. Tunin sanggam aw, ei zong amah banga tupna i neih ding, a thupi penpen ahi hi. Hih thu bekin i Khristian nuntakna ah gualzawhna hong pia thei bek ding hi. I dah i kah ah i haksatnate ngaihsunsun nawn loin kimangngilh bawl a, Topa hong piak ding thuphate zam kawmin mailam bek nawtin kalsuan ni. Topa nang thupha hong pia ta hen. Kei ka min Sawm Sang hi. Amen.